kas eestlastel on ikka elu olnud, et loodust ja loomi ja seda ikka hoiti. Aga kahjuks oma naabritesse alati väga hästi ei suhtut. Selle väikese jalutuskäiguga teinud umbes 100 aastat. Lähed neljapäeva või laupäeva öösel 4D ristile. Meie pärast otsime ka sellise siin ülemse. Ka siin on sellised nagu majamärgid, oleks nagu ristid peal, ja? Et kui ma ennem ütlesin ka, et sellised kaitse, niuksed nagu maja otstes olid sellised hobuse pea, kui oli see maja kaitse, nii-öelda nagu jumalad tehtud, siis siin näete, on sellised nagu 3 risti. Aga meie nüüd lähemegi teiega järgmisesse tallu, kus on, see lugu läheb edasi. Vanapagal, et siiski keppi korda ütles siis keppale, et mul on aja jälle kapjadele uusi raudu alla panna. Aga ega see vanapagal oli vahest selide ka, kui ikka seppale konalikud jalad sinna alla panni. Andis seppale palju raha ka, aga kui sinna maa alla minna, siis need sotsid olid seal ise ka seppakond. Aga nüüd kõige tähtsam maja on ikka see saun. Vaatab nad sauna aknast välja ja mida tema näeb. Vanapaga nuste tõllaga oma pojaga siin sauna ees. Ja ütleb, tule välja, tule minu pojale naiseks. Oh, taevas mõtleb, siis see vaene laps, siin oli see hea tüdruk, et võid taha ju selle vanapagana pojale naiseks minna. Nüüd ei tohtinud kunagi kaevu vaadata, sest muidu paha näkk tõmbas nad kohe sinna kaevu sisse. Aga läheme nüüd vaatame edasi seda muidugi. Aga katk oli siis tõesti selline haigus, mis kahjuks inimesi tehti ilma. Ja just ka seda, et kuidas oli jäänud võib-olla veel ka arvulm inimest. Tead, et me tahavad maal tulla seal. Et olge hästi ettevaatlikud, siin on kihid ka, meil muidu siit ei lähe, aga meil on siin kihid. Tuleb, kus elab üks pruut, kes on 70 aastat oma peigmest oodanud. Aga jäi teile meelde, mitmes tunnid sand sinna maalale? 8 tunnid, eks ju, jah? Ja nüüd, kui maal oli ainult 2 tundi ja siis, kui ta maa peale tagasi tuli, näete, tuleb seal. Maa peal oli möödunud 70 aastat.